iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Basta ti panag-report mo iti pulisya, Hadi. Dayjay, rinugyanan na sa pulan dagiti pan nakabagi tilintag. Nasayat nga ron kasta. Barag no matuntunan dan ti anak ta. Mabitlaan, adaw mau awag kanyak. Hello? Tamnos sa timay pataw, kontra kada mangit. Saan? Saan? Hadi, asino ti mawag? Kan, apay kagsangit ka bakad? Adda kano'y mawag a concerned citizen, kat in report da kano na iwala nga bangkay ti lalaki. Iti sakaanan ti bantay ti sitio San Roque. Aniya? Abangan no ni Jorin Dayayan. Abangan no pinatay dan Victor. Iso ama pantakitaan. Elisa, Apaw! Apay lolo, Ada ka no bangkay ti lalaki, anay iwalang ijay sityo sa lugay. anya? Diyos ko, ang mga ni Jorin Dayjaya na pinatay da lolo. Isu mo ti atap ko, isu anagawadak. Sana mabagin, inakibagakin ni nanang, tayong kami kitahan Dayjaya bangkay. Wayan da kami kakabsat. Kaya't may makita ti bangkay dahi ta lalaki. Ada nga may anak niya mapukpukaw kakabsat. Tamagan no iso dahi tayo inwalang da. Bigyan nyo no isu anak yun, sir. Wala, Victor. Soda, inambugan na ti ado amol bulong ti bangkay. Sapay ko batasaan nga iso ti anak ta ito. Tinasayaat. Ikatik na kiti bulbulong anayabong iti bangkay. Wadi katamon. Bayag mo na ya. Agyaman Sabali dahi ta. Anak ti anak ta. Thank you, Lord. Sir Victor! Elisa. Ibay kayo ba't dito eh? Ma'am, imbag na natanon ta kayo dito eh. Apay, kaya't mo matibak yosyoso, isungay may ka. Agawid ka. Tasaan na ni Jorin dahi ta pinatay da. Da kayon ti agawit, ma'am. Sir, gaputa si mangkwatan ni Jorin Ijibalayo. Anya, puno ka ditibag pagkabilisa. Wan, ma'am. Kasado ti panakamo nga DJ balay manager Elisa. Imawag kanya kita daki ti dalan niya agturong dito eh, sir. Ma'am. No ka sa Victor, umika, agawid ta. Anya? Napanmad ni Elisa, iti nakaiwalangan ti bangkay ti may sa lalaki, Griselda? Wen, tamadanagan mat, gapo ka ni Jorin. Ay, sapay la ko ma. Tasan ani Jorin Dayjay anay wala nga bangkay. Talaga saan nga iso? Impaka muna anagawid dan iti balayda. Oh, masayat no kasta. Wen, kat gaputan na danon ni Elisa da Victor Kenchonay jay San Roque. Imbaga na, ngandan ni Jorin iti pagtaangan da. Nasayat mat. Kas lalaki din naparutan iti siit ni Chona. Gapo iti panagsublimot langan ti anak da. Agyaman kami ti panagawid mo matlangan iti balay, iho.
Sa di no tinagpaingam, iti sumagmamanungal daw. Ta di na kapay nabirukan, iti sinapol da ka. Iti balay na kita agasawa agayam ko. Da Danilo kan Emma dati. Anya? Napan kay di barangay Barisbes? Wandan. Iso tinagpainga, iti nagtalawag di balay. Isumad lang nga sanda ka nabirukan, iho. Kaya napan kamit gaya may tinasil sila lugar. Masakit tinakam ko kan ni mami dati. Anak, nabigla ka nulayang ni mami itinaduktalan na idi. Iso, saan na ka no napupuutan ti panang tungpanakan ka? Talaga akit din ang damading ang ugali ni mami. Saan ka kumamang imula ti sakit tinakim itinam? Tamok, no kasano ti panang ipataglakan ka? Dan, Kasaritam to kuman ni mami. Ket pasublem, ti sigod, alinangin niyo adwa. Kasilda! Kasilda, anak! Ah, apay tatang. Anya ti damag, takas la maragragsakan kay unay asin mangpat. Ay na, talaga naragsakak ita anak kao. Kaputa, andan nalako may kadagiti aramid may apor ni Chow. Anya? Apay so tatang? Huwag anak, andan pagbayad tayo kini Jureng. Anya furniture tinalako yo tatang. Jay round table, ana aramid iti puro adara. Anya? Manuaro tinaglakwan nyo tatang. 48,000 anak kao. Anya? Ay, nahagyaman ak iti Diyos. Maliklikan matlaang ti apo ko yung nga ikaro ti pinagpaagas na idinagsakit. Huwag anak. Da kaminto ka ni Elisa ti mapanagbayad ka ni Jorin. Huwag, hindi yun nukwan baybayagang timapan. Victor, kumusta ti panagsalita iti anak ta? Mapakawan na kanimat lang iti panang tungpakan kwa na. Talaga ngay mokuok ti sakit tinakam na gan ka, Jonah. Anya, Nga mukulakan ko na. Asa na ron ba nga mangimula ti sakit tinakam kan ka? Kan imbagak nga ipatpatag mo unay kas anak. anya ti kunana. Kas lalakurang ti pamati na. At talaga nga ipatpatag mo ti anak niya. Anya, Uwan hali. Iso ngayon to nagsarita kayo. At aywan to kumaan na yung bag. sige, Kan liklikam kumati agbungtot. Aglalo no, madakamat yung to tinagan da Criselda kini Elisa. agburak ti darak numalagip ko tinaramit na. Joda, tapno may ayong ti anak ta. Di mo kumapakitaan iti anyaman asan anasayaat. Tapno saan nga adda nga agrebil di tirik nara. Sige, ikarigatak ti agtapal. Iso da ito ti kasayaatan nga ramidem. No kayat mo, nga agkapya kayo pa'y nga gina. Anak, ada na pintas adamag nga insangpet ni Lolom. Anya day tama nang? Adan pagbayad tayo iti utang tayo ka ni Jorin. Ha? Agpaiso na nang? Wan, tadamot lang ang nalakwan ni Lolom kadag iti aramid da furniture. Nagsayaatan lukas na? Wan anak, kat duatan to ama panagbayad ka ni Jorin. Wan nanang, kaano tanto amapan? Ura inton bigat latan, tamalamatan. Ha, sige nanang. Katsapan tanto timapan. Kumusta nga tan ni Elisa? Kaya't ko kumapasyaran ni Jibalayda. Ang mga not adala nga pagpupulutan ni Mami.
Jorin, iho. Ni Mami. Umay dito eh. Nasaya at kasan ka pa yan nakaturog, iho. Mabalin ka di, nga agsarita ta. Makaturog-turog ako, Mami. Kaya't konti agin na. Iho, amo ka nasakit pa ilang tinakam mo kanyak. Kaya't ka kasarita. Itinasaya at, iho. Diyak malipatan tinaramid yung kanyak. Sorry. Diyak lang nagawidan, tirik na ka nagpungtot. Diyak namin kaya tinaramit mo. Dakas ka riti tumulong ka nagitag kasapulan. Kaya't mo asawan. Awan tirantam amang singir, itintad mo ako arta. Kada Elisa. Aglap-lapusanan tayo, Mami. Sana dakas no tinulungak man ni Elisa. Oh, Apay nga minakasla na pudot ulit yung ulo yung kada Auntie Criselda kan Elisa. ha? Oh, sana makbali na mamuan na, ti kinapot no. Apay adi yung batan ti sa lodsod ko. Saan mo ayaw awan, ti saritaan, iho. Mami, Tirantak ngay masitikan ka, kati dadawat ko iti dispensar. Iti panang tungpakan ka. kulak matadyak malipatan da yung naramid yun. Santo na maulit, iho. Di mo lang mo, iho. Nalao si dandanag ko, iti sanda ka mapasampat kini dadim. Tinaramid yun kat impakita yun, anapat patag ti kwarta kada kayo. Ngam ti panang ipatag yun kanyak nga anak yun. Nagbidot ka dita, iho. No napat patigak kumakada kayo. Naragsak kay kumay titutulong ko karagitag kasapulan. Ah, No bayadan to man da Elisa jentad ko akwarta. Isublik to matlang iti Bangkok. Ngam iti kaano man. Saanan amay babawi ti panangtong payo kanyak. Choda. Apay akas lang nakarupangit ka na bigatan. Kumusta gayam ti panagsarita yung kinidyo rin dirabi eh? madlaw ko. Nasakit lang tatin akam na kanyak, hani. Kagangay laeng, hani. Ngam sigurado ang mapunas tumot laeng ang mamimpinsan dahil ta sakit kinakam na. Aglalo no ipakitam ang napatidkan ka ti anak ta. Hadasaan ko malipatan ngayon baga na. Anya, hani? Nagbayad to kano da Elisa kat may subli ti kwarta na iti bangko. Ngam ti panang tungpakan ko ana saan ko kanon ang maibabawi iti kaano man. Anya? Pagpaiso ti baga na. Ngam sapay ko ma. Tasaan ang makabayad da Elisa. Tapno saan nga adang agsakit tinakam kanyak ni Jorin. Ada tao, hani. Siya kundi mangilo ka titiri daw. Sige, litakan. Oh, Naibag abigat mo, Chona. Criselda. Elisa. Apay nga da kayo. Banya ti bagayo. Mami, sino tayo di sa ngayon? Elisa? Oh, Ate Criselda? apay anyat gagarayo nga imay dito eh. Mami, pasterkan niyo kumadagiti sa ngayon tayo. Rantayo ka diti agbayag, Criselda. Saan matkit di? Oh, iho. Sanda ka nungod lang bayag. Iso nga, oray no sanda na sumrak. Anya ka si bagayo, Auntie. Elisa, Umay mi kuman bayadan ti utang mi kan ka, Jorin. anya? Wan, Jorin. Nakababain, tanadangran na ka ni Mami. Gapulang iti utang mi kada kayo. Isa nga, ato yo. Isublimin. Elisa, Awato mo, Jorin. Mami, Ah, dahito yan tikon ko na kayo. iho. Jorin, awat mo ti kwarta ngayaw awat ni Elisa. Tapno makaawid kami. Sige, Agyaman na kiti pa ng pautang mo kada kami iti ha, Jorin. awalan niya man na, Elisa. Dominic, ada ka matgayam.
Juan, may liwak mo't na makisarsarita kada kayo nga gina. Isungan your oray kayo. Imbaglakit din tanabit kami tinapanan mi, Uncle. Itay nayawat min tinabulod mi a kwarta ka ni Jorin. Nagawid kami na dagos. Tasaan na kami a pinastrek ni Chona iti balayda. Anya? Punay mo't na nagdagas ti ugali na, no di na kaila pinastrek kan pinagmerienda. Kuripot ni Ma'am Chona, Uncle. Ngamsan abalik. Tinapatag. Kat nabayadan min tinabulod mi idi a kwarta kin ni Jorin. Mayat mo't na nabayaran yon. Tapno dadda makonsensya ni Chona. Gapo iti panangtong pana iti anak na. Tiyan mo siguro iti ni Chona. Kat saan min amabayadan ti impautang ni Jorin kada kami. Iso anadangran na. Mabali na kasta ti adda iti panunod na. Wino ipapan na paigid din yung padawat ni Joritin na so agatad. Iso nasaya at maglaw na eh. Tanabayadan yon ti utang yon. Jorin, kaano pa yan nasursurum to uminom iti nasanger iho? Manipod iti sinaktalak ni Mami, Daddy. Anya? Naisublin da Elisa tinabulod da kwarta. Ngam ti panangtong pakanyak ni Mami. Pulos asaanan ang may babawi. Tanasakit ka di pa lang pinakam mo kini Mami, iho. Song batam ko mati sa ludsod ko, iho. Wala, Daddy. Anya, Ah, Mami, Jorin. Anya nga rod ti kayat mo ang mapasama kita. Tapno mapunas, no may katipuris anay sa lugsog iti baruko mo. Gapo iti pan nakailawan ko ng tungpakan ka. Ala, sumubat ka! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iho. Kaano pa yan nasursurum ta ginom? manipod iti sinaktalak ni Mami, Daddy. Anya? Ngam saan kaya madanagan? Amok a kontrolan ti bakit. Nasakit ka di pa lang tinakam mo kini Mami. Naisublin dahil sa ti kwarta ng pautang ko kanakwada. Ngam ti panangtong pakanyak ni Mami. Sana na may babawi pa eh. Iho. Saan ka kumaamang imula ti sakit tinakam kini Mami? Nasakit din sa lugsog na apuri si ti barukong ko, Daddy. Anya, Jorin. Anya nga rod ti kayat mo mapasama kita. Tapno may kat na tayo magbagam apuris anay sa lugsog di tabarukong mo. Mami, Sumumbat ka! Honey, saan mo kumabugkawan ti anak ta? Victor! Madlaw ka manipod na yasidad ti anak ta kadagijay nga agina. Isumutan ti pamkwatan na lumaban ka data. saan kayo alablabanan, Mami? Tanya saan? Sumardeng kayo. Saan kayo kumangagsubang akastang agina? Oh, Sorry, Dad. Isardeng mong taginomiho. Tawan tinasaya at nga ibunga ti arak. Ibusok langan tinagyan do'y serbesa, Dad. sige. Pabus uyam day ta kayat na, Victor. Kat nukurang pa igatangak. Ani, Oh, imbes alawagam ti dalan ti anak ta. Saan met? Tad-adamat nga iturong mo itinasip nga't adalan. Kapo ka nagita saan nga umiso nga aram. Nagbalin ang nagulo ti biyag da Victor Canchona. Sipod nagsubli ni Criselda kadwana ni Lisa.
ni Bruno. Hello, Bruno. Anya? Adagan dito Ilocos. Nasayat. Talalpas mo matentim pamisyon ko king kaya Manila. Wen, saan ka ngagdanag? Ited ko no anyaman ting karikin ka. Wen, tadupay ti kayat ko apa aramid kin ka. Nanang. Nasayatan ti marikiknak. Awanan sa gubanit ko. Isungayin ton pikat. Sumrakat to ni ti trabaho. Anak, anya nga tano, sumapol ka lang nga niti sabali pagtrabahoam. Anya? Tapay pilang, nanang. Idin to tamayat mo ti trabaho kiti kumpanya da Ma'am Chona. Gapo ta makita ka kasla marigatan ka. Gapo iti kado asangwam at trabaho. Di ka agdanag, nanang. Kapailat. Wala nga nagsakit kan. Gapo iti kanayon mo apan nakapambanog iti trabahom. At adangag sakit ti may sa atao. Naawan ti exercise na. Sa bagay, nga may mayat ko ma. No saan nga abusado ti employer mo. Agan-ano sa klatan, nanang. Nasaysayat mo't lang kada pagtrabahuan na. Iso nga inak to nagtrabaho inton pika. Silda, apay a pinalubusan mo ni Elisa anapan nagtrabaho. Diyak kumapay mat kayat amapan. Ngam nagpilit mat. Wala. Ang mga no mabagnat. Saan nga tamat? Tawan ka nung matanti marik na nasa gubanit iti bagina. Ay kay nasayaan ano kasta. Imbagak pa'y sumapulangan iti sabali a pagtrabahuan na. Numarigatan ti kinaado nga ipapaobra ni Chona ken ko ana. Anya nga raw ti kurana. Kabailan na ka nung tatang. Ay na, talaga nga imalaking ka ni Elisa ana. Asaan abas sa sumukaw? Iti anyaman arigat, ti panagpya. Nasayat. Tana panunutungot lang hindi magtrabaho, Elisa. Wan, ma'am. Manang nga asi unay ti Diyos. Taawan mo't lang ti anyaman na sa gubanit ti baghi. Nasayat. Tanay nabuntunan dagiti paperworks mo. Kat kayat ko nga overtime kay tangal tao. Taado dagiti naskan nga ikamaka mo a papeles. Anya? Uwan ang... Oh, saan ka nga reklamo no kayat mo tagbayag iti trabaho? Ma'am, mabuti nga kamarabian dito opisina, ma'am. Di ka matanagan. Kadoan na kantumat lang ti kwartya. Sa bagay. Nasingpat mat ni Julio sa kwartya. Iso adi kag buta nga overtime, Elisa. Nasayata si Mangpat kayong tatang. Lene, anya din napasamak. Takas lang madandanagan ka. Ni Elisa, awan pay. Anya, katno agsipnutan. Sa di pa simangpag. Isungarod ang madandanagan na kuna yung tatang. Awagam ay di silpon na. Nabati na nga ro ti cellphone na dito'y balay. Anya, katni tsura di awagam. Pati ni Chona, saan ko ang makontak tatang?
No, saan mo ang makontak? Kat ni Victor ti awagang. Nawagak ni Victor. Amangan no agapadan tumanan nga agasawa. Ini nga ron Joreng ti awagam. Kat ibagam akasaritam ti inana. Wan tatang. Awagak ni Jorin. Barang nasungbatan na ti awag ko. Iho, nakaidasaran da Berta ken ni Siing. Umay kan pang rabita yon. Sana pa yung mapisin, mami. Saan ka pa'y amabisin? Wano. Saan nakakayata kasangwa mga iho? Kada mo awag ka niya. Sige, sungbatan. Umay kanton. Wan, mami. Hello? Hello, Jorin. Agyaman at na sinungbatang ti awag ko. Da kayo matgaya man, ti. Anya ka di bagayo. Ni Elisa. Saan pa yan nakasampat dito'y balay? Anya? Tapay. Diyak nga ron mo. Iso ang mabalin ka di, akasarita ni Mamim. Tama nga no, da nang ibaunan na. Iso adi pa'y nakasampat dito'y balay. Mabitla nga ron, ti. Itad ko ka ni mami na ito cellphone. Naimas tinitib amanok at tinula ni Berta, hali. Nataba? Juan. Naraman tinig una. Ni Jorin. Di mo met inayaban ayang umay makikiddan ka na tamang alhani. Kuna na saan pa'y amabisin. Ngam marang na may tumatlan, makisango ka data. Mami, Oh, yan ti Criselda ti mawag. ah, Kaya't na kayo kano akasarita. daan niya tibaga na. Ni Elisa. Saan kano pa yan nagawit iti palayda? Isama ng tanagan daw na yan. Anya, itid mo kanyak ta cellphone mo. Kasaritak ni Criselda. Ate, mami. Hello, Criselda. Nalaw sa unay na dandanag mo ka ni Elisa. Kaputa saan pa'y anak kaawid dito'y balay? Katrabiin. Di ka madanagan. Pinag-overtime ko lang di anak mo. Anya. Kun kunakan ko na nga overtime maging gaiti alas 10 ti rabi eh. Chona. Amo ba't akagap-gapo na lang iti sakit? Iso asan arong baga pinag-overtime mo? Aging ka iti alas 10. Ado nga ro, dagiti naskan, ngay kamakam na papeles. Uray pa'y. Apay asika ti mangisuro. Idinto ta siya, ti boss ti anak mo. Napadpatag ti salon at ti anak ko. Ngam ka nagiti anyaman nga ipapaobram kan ko, ana. Maniya, Inaksuko na ni Elisa. Kat ibagak nga agawid ang dito'y balay. saan mo nga ramidan da no di mo kaya ta suspendyak ti anak mo. Uray pa'y suspendyom ni Elisa. Inak iyawid ti anak ko, Chona. Maniya. Anak, nakasaritam ka di matlaeng ni Joreng. Wan tatang, kan nakasaritak pa'y ni Chona. Sa dino ka nung arod si ayan ni Elisa. At dapay lang iti opisina da tatang. Pinag-overtime ka nun ni Chona. Anya, ubunangam, kagabapo na lang iti sakit. Sa kalpasan na, iyarado naman ang tibagi na iti trabaho. Gaputay so ti mandar kan ko na ti amo na tatang. Ngam, saan ko maanugutan? Anyang arod ita ti planaw. Intayo sukunan ni Elisa iti opisina. At pilitan tayo nga iyawid tatang. Jorin, papanami ko. Iti opisina yung mami. Oh, apay. Apay, mapan mo kaduan ni Elisa? Saan, mami? Anya nga rod? Inak pagawidan. Asa na mabalin? Apa pagawid? May dinto talaga do ti paikam kamat ko kankuha na trabaho. Kagap-gap po na iti sakit. Saan na rin mga overtime? Aniya. Ha, apay nga sakit mo la unay ni Elisa. Wano, adda ka din pa na gustong kankuha na, Joren? Awan panawin ko amak sinungbat ka na kayo. Ina ko. Joren! Joren! Oh, saan ako nung kaskaso? Joren!
Unay matantikado ti paikat ni Ma'am Chona a papeles. Hingganat pikat. Yaramit ko kanu amin dagito eh. Masapol ang mailipas ko amin. Kasi naman tayo nga tuk-tuk-tuk. Tigwardya nga ta. Tumaktarak man pala. Tama nga no, tayo baka ni Julius. Elisa, anak. Nana? Apay, di ka matlaang nagawin. Napalalong tinandanak ni kanilulom. Binag-overtime nak namin ni Ma'am Chona, Nanang. Umay kan. Agawid kan. Kadwak ni lolom. Kati tricycle na tinagluganan mi nga imay ditoy. Anya? Umay kan. Saan ka mabalin nga yaradong tibagi mi ti trabaho? Kagap-gapom laang iti sakit. Iso nga agawid kan, anak. Angam. Nagadudag iti papeles apa ikam kamakam kanyak ni Ma'am Chona aginggat inton bigat, Nanang. Inawagak kita ni Chona. Kat impakadak tiyo may mi panang sukon kan ka. Anya? Adakot siya dimtan. Medyo rin, Nanang. Elisa, apay nag-overtime ka. Eh di na tagpapaungar ka pala eh. Pinag-overtime nak namin ni Mami, medyo rin. Mas ka na salwadang mo ti salon at mo. Gusto ti ko na ni Jorin. Iso nga ingkay pak ni dagiti agkay waray ti lamisaan mo. Talamon ti bag mo tagawid tayon. Sige, Nanang. Itilugan ko ti pagluganan yon ti. Itulog kayo. Uray saanan Jorin. Yaman naklangan. Nga adamat jay tricycle apagluganan mi nga agawid. Nakadidilaw na yan, Victor. Aguston sa launa yan ni Jorin kay ni Elisa. Honey, di mo ibagbagati kasta. Tas ang pa'y matanagaram ti anak ta kinilis. Uray pa eh. Nakadidilaw nga da panagayat na ka ni Elisa. Paita ka man rin ako, nak. Malagatap ka launa, Juna. May samot na dya, Criselda. Nagpaisuan na pa na sinuko ni Elisa yung opisina. Ipaypaysok tinisawang ko pa ng suspendek ka ni Elisa. Anyo? Juan, diyak kayat, di pa nakibibiyang launay ni Criselda iti anak na. Honey, Biyangan na matlaunay yan, ti trabaho di anak na. may sakamot nga ina. Kat maawatam ko materik na ni Criselda. Wan ngam diyak kayat ti kinabiya angot ni Criselda. Isang suspendek di anak na. Ha? Napandakit din pinili ta pinagawid, manipod di opisina. Sala nagsardeng ti panagdandanag ko. Itatadakan dito'y balay, anak. Pasensya kayo na. Reject na ipakada ti panag-overtime ko, Nanang. Nabatik namin ti cellphone ko dito balay. Laglagi pam to nga minakanayon ti cellphone mo. Tapno makaawag ka kada kami. No, adadag iti saan alasaya at tapas pasamak. Nanang. Madagdanagan, nak. Sigurado akaungat naktumanan ni Ma'am Chona inton bigat. Saan ka madanagan? Itulod kanto iti opisina inton bigat. Anya? Saanin, Nanang? Nagkapapayin mo't akin ni Ma'am Chona no umaydak pa lang itulod iti opisina. Amang ano pagarupon na amabutangat. Kisa nagpakuyog kada kayo. Anak, saan mo unay nga am mo ni Chona? Anya ti, kayat yung asawan, Nanang. Anya nga tati sumbat ko. Oh,
Apela pa uli magkayo matan, nanang. Dagas ka di, ni Ma'am Chona. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makaungat tulakit din ni Ma'am Chona inton bigat. Tadyak nalpas dagiti papeles apa ikam kamakam ni Ma'am Chona kanyak. Saan ka madalagan? Umay kanto itulod ija opisina inton bigat. Anya? Ay, saan nanang? Nakababain mat no may dakpay lang itulog inton bigat. Elisa, saan mo pa'y unay nga am mo ni Chona? Anya di kayat yung asawan, nanang? Kwa, Oh, pwede yung sumbatan ti saludsud ko, nanang. makakwa, saan mo tit di unay nga iso ti dakas? Wano, adaan mo yung anaaramid na akinadakas, nanang. Adan, saan ko ang mabalin nga ibagakan ka, Elisa? Anya dagay jay akinadakas, nanang. Kwa, saan mo ko man nasaludsudan, anak? Diyak kayatan alagi pandagiti kinadakas day jay ababae. Rabiin, tsak madla makaturugan. Tsak maiwak siya pang panunutan dyan na isawang ni nanang. Nga at tandagiti kinatakas ana aramidan ni Ma'am Chona. Anyang tatagit siya kinatakas ana aramid na. Tis orasan nga, adapay lang umawag ka niya. Ni Jurin. Hello, Jurin? Hello, Elisa. Pasensya ka nung nag-istorbo ti panatulog mo. Awan anyaman na. Saan abalin sa Jack pala makaturog? At daag pala dito salas may agbasbasa ka dagiti magasin aginatang ko. Paya saan ka makaturog akas kanya? Jack manam mo. Nakaturog ang talulodam yan kan nanang. Jack pala makaturog. Agpanata. Maturog kan Jurin. Tatiin. Saan kaya makaturog? Isong imawagat. Amom, itay na mo ka pinag-overtime na ka ni Mami. Nakasurulak man ang kenkwana. Anya? Amo na lang aruda na kagap-gap sakit. Pinag-overtime na ka pala eh. Agyaman nakitikanayan ang panangisaksakit mo kanyak, ha? Nasigat kan kanyak, Elisa. Sipot na gamamuta. Asiday kong tiritnakin ka. Jurin? Apay na takas titiriknak. Nadamang pasakit itirik na ni Elisa. Kas lamang saktanak man. Uno. Dahil ito'y kadin, dahil kunkunada nga ayat. Saan? Saan? Ni Mami. Magkikis iti sinagdakan tadi. Nagtagtagay ni Mami, miho. Kulat no dandaga sa napasamak ka ni Mami, Dad. Iho. Amok. Pudpud no day jaya natagtagay na ko. Anya ka di tinatagtagay na piyo.
Sana mapalingay bagak nga day na unagapsat na. Apay adiyos ang batang ti sa ludsod ko. Ah, Anya tinatagtagay na piyo. awan. Agore kayo, mawawak. Kayat ko ti uminom. Agore kay nga rod tayo nakmangala. Urayin da. Hadi. Saan na babaling ngay bagam kini Jorin tinatagtagay na po? Awan. Saan? Isa kinun ang mawawak. Tapno mayawawan laang. Kan adaywan nak ni Jorin. Tapno makapanunot ak. Noon niya tinasayat ngay baga ka natagtagayin ako. Ang tuwing tinanong mami. Agyaman ak iyo. Ita. Mabalin ka din ngay bagayo tinatagtagay na piyo. Wah. Ada kang pahidi bakat ha, mangkamkamot kanyak. Kat idinasit kanak. Indoron na kitinakaw na kadaras. Anya. Sumot lang nagikikis kayo. Wani ho. Titi pa nang idoron na kanyak kang pahidi titiras. Tiapok mataya kon. Siyempre, nagkikikis ako, nagingkat na karingak. Tila na itagtagay na piyon. Tay ko na dan. Nalabit. Sabong titurog ako na na. Tagtagainip. Anya nga to, di ba pasama kita nga altaw iti opisina? Aglalo kat, tsak nalpas dagiti pa ikam kamakam ni Ma'am Chona apapapeles. Kapoy ti panang sondo kanyak tananang kan lolo damyan iti opisina iti rapiin. Anak, nagsapa ka mat anak kari eh. Wana nang, umay kayong tagkape tayo. Pampanunutan samat una yan dagiti saan mo analpas at trabahom idirabi eh. Wan nga rod nanang. Saan ka madanagan? Tay paysok yung may mangitulod kan kay jo opisina yo. Anya? Ay, saanan nanang? Aman, siyak ti makisarita ka ni Chona. No agungat no saan mo analpas dagiti impaubra na kan ka. Hani, aging kaita. Saan pa yan napuna si ti panunot ko tinatagtagainap ko? Kaslak pa'y paiso. Mas daawak arod no apay ang natagtagay nit po na di na unang anak tahan eh. Mura siya, basta awak. Nakapay ang natagtagainap ko pa'y lahang na di na unang anak ta. Ngam sana rombag ang maabuan ni Jorin. Nga andakabsat na nga inauna. Iso nang bukala kiti sa bala nga istorya idi agdama. Tadya kayat amamuan na nga adda na kidnap idi akapsat na. Pabalin ka ting ulit yung pang istorya ang tinatagtagay na mo. Ububag kang pa idi ti anak ta. Pinanaganan ta kang pa idi ti Maria Socorro. Idi pagamuan ta nakalipugpog. Katinakop ti alipugpog ti anak ta. Ngayon pa sa kruy iti sambali. Naibok sila kitagtagay na mo, honey. Dahil dyan nga lipugpog kat ipasimudaag na akas la iso ti kidnapper. Anya? Nga, naipasakroy kampay ili iti sambali ti anak ta, Victor. Saan mo kadian nakita o natandaanan no asino tinakasakroy iti anak ta? Kalpasan da jay alipugpog? Saan? Takaslaan niniwan lang ang tinakita ka nakasakroy iti anak ta. Apay, di mo may lasin no babae o no lalaki da jay nga niniwan na nakita, honey. Saan? Tay di pidoag kampay idi akitaan. Nagsipngat-matan ti lubong. Anya? No may buksilam ti kay papanan ti alipugpog. Anya mo ti kay papanan ti panagsipngat ti lubong.
Hindi kita akuman, tinakasakroy iti anak ta. Tisip kay papanan nati padagrigat nga awan patinggana, honey. Kaya't mo asawan. Mabali nga grig-grigat ita tinakidnap nga anak ta, Victor. Mabali na kasta, honey. Victor, saan? Diya kaya nga grigat yan anak ta. Nakaday ti sinong ta. Saan kong ipalubos? Apasaran natin nyaman apadagsag ba? Nasaya at kumano at ti si idong ta ni Maria Socorro. Anya nga tano pasapol ta ti anak ta, Victor. Anya, imposible mabiro kan tapay ti anak ta. Adon atawan tinaglabas. Kat saan ta na mapigbig nga uray masabat naman kas pangarikan. Gapo iti pan na kay tagtagainap ko iti nagidnap nga anak ta. Kasla iti kalman lang, tinabayagan na napalabas. Wes, isang din ta na pagsaritaan pa day tahani. Iti kasta, saan nga adda malukag iti lakip ta tinapasamak iti nauna nga anak ta. Daddy, nakapanaw mata ni Mami. Diyak mata na abutan. Apa iho? Ada ka di ibagam kini mami? Ibagat kumasaan ang nalpas ni Elisa lagi tayong patrabaho na yung tirabi. Gaputas sinukon niya Auntie Criselda yung opisina ta. Anya? Tidakis na. Ang mga naipaypayso ni mami, timbagana. Nga anya, Dad. Asuspindyan na ni Elisa no sinundo ti inanay dirabi. Anya? Sana rumbang aramidan na ka ni Elisa na ita, Daddy. Awan ti mabalinta iho no isuti kayat ni mami. Mapanak yung opisina. Anya ti aramida mi jay. Kasaritak ni Mami. Ibagak asaan na suspendyan ni Elisa. Saan mo analpas nagitintad ko at trabaho mi di rabi, Elisa? Anya ti rason? Kuha, ma'am. Gaputa imay ko pinagawi ti anak ko dito'y opisina yung idirabi Chona. Anda ka man na makibibiyang. Iso man lang nga saan analpas ti anak mo tintad ko at trabaho kan ko na ta makibibiyang ka. Imay mo sinukon ti anak mo. Gaputa kagap-gapo na lang iti sakit. Samukit di, pag-overtime man? Oh, kasano pa'y nga ron dagiti kasapulan na papeles. Apirma akitangal daw. Di, itanti pa ng obra na. Ha, saanan? Pumanaw ka. Makibibiyang ka iti negosyok. Mangalak lang iti sa bali ang mga ramit ka dagita papeles sa kasapulak. Anya di kaya di asawan, ma'am. Awan sirbi masekretarya dito ita di mo maaramid ti trabaho. Masuspindi ka. Anya? Saan? Pangasiyo ko, ma'am. Suspendyan ka tap na napagpampanunutam. Baybayam lata, nasuspindyan na ka ni Chona. Mag-resign ka pa din. Tasumagol ka iti sa bali aser kam at trabaho. Man nakibiyang ka talaga? Sinuspindi yun, Elisa. May sakamat. Abay nga ka dito eh. Isaludsud ko siyong bata nyo. Impay-pay suyo ka diti pang tayo apan ang suspindi ka ni Elisa. Wan, kaputasan na matla mararamid na kiti trabaho ngayon tagko kunkwana. Isa masuspende. Saan, Mami? Di aramidon tayo ta. Saan mo pakibiyang at ipangad kotse rin? Nuti mo kaya't adatati ang kontra. Umaykan, agawid tan. Nanang. Agawid tan. Ta sinuspindi na kan ni Chona. Napanan ni Jurin. Tagbay may isa ka matitibalayo, Victor. Lapari di opisina, pare. Sa bagay, amot namin ti klase da. Pakatulong pa ilang kini mami na. Kadagiti at trabaho na yung opisina.
Saan kayo tiranta na, Dominic? Ano yung aran? Plano ni Tio na suspendyan ni Elisa. Isuan na pa ni Jorin. Ano yan? Suspendyan na ni Elisa. Tanya tinakabasulan na. Gaputi pa ng paawit ti inanay di Rabi. Ano niya? Pag-overtime man na kano, Dominic. Mamakmet ni Casilda nga amangan mapasoblyan ni Elisa. Kaputa, kagap-gapo ng langit ti sakit. Isuam na nan sinuko ni Dirabi iti anak na. Oo na yun. No dahi talang tirason, apang suspendyan na kinkuan. Amo matin ti rason ti asawak, Dominic. Ipapilit na rat ka. Uray saan kumarumpeng. Amom ka di nagtagtagainip, Idirabi. Naglalok na tibagbagam. Kanya tinatagtagainap na. Natagtagainip na tinauna nga anak mi. Ano niya? Mas dawa ka ron. Luapay natagtagainip na. Idinto taadon at awon tinaglabas. Anya ka no tinapasama kiti tagtagainap na. O ba na kano kampay idi ti anak mi? Idi pagabuan ta inakop ti maysa nga lipugpog. Ket naipasakro iti sabam ti anak mi. Ano niya? Wait, Dominic. Ket no ikakiti kay papanan di tagtagainap na. Nilakit di alipugpog ket iso ti kidnapper. Ano niya? Sana nabigbig pare. Tay di mirain na kano. Ket bigla ang nagsip nga tilobong. Ano niya? Lay, apay nga da ka dito yung balay. Gaputa sinuspindedak ni Ma'am Chona, Lolo. Ano? Wan, Lolo. Umay kayon. Interview ko sina. Apag iso ti sang patyota, nakaluto ako ni ti pangaldawan tayo. Ay, wala, apo, kasayat. Sapay la ko mata makasubli at tumat lang iti trabaho, Lolo. Apo, sumapul ka laeng nga ti sabali at trabaho. Lolo, sana kas ka rin at makabirok man iti sabali a pagtrabahuan. Elisa, adan pangisarkat ken ka sa bali at trabaho. Anya? Wen, tay mawag kanyak dyan may sa apagayam ko akatalag iti may sa apagtagilakwan iti mall. Ket kasapulan da kano ti kahera. Isun ti aplayam, anak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapay la ko mata makastrag at tumat lang iti trabaho, Lolo. Apo, sumapul ka laeng nga iti sabali at trabaho. Lolo, sana kas ka rin at eksapol iti sabali a pagtrabahuan. Anak, adan na biro kat apang isarkat ken ka iti trabaho. Anya? Sa dino nanan? Kahera iti may sa pagtagilakwan ni Jay Mall. Anya? Wen anak, isunton ti pagaplayam asukat ti trabaho. Tsak kayat, nana. Anya, tapay adi mo kayat. Kay kaya't kumadlang ti trabaho kay Joe opisina. Gamti pa nagbaling ko ang kahera. Wen agam, sinuspindi na kan ni Chona. Sapay, all around ti trabaho. Uray lang nga namalpas ti parang suspende kanyak ni Ma'am Chona, nanang. Saan abali? Tama kabulan laang mat. Sana nasaya at tinaramid yung kini Elisa, Mami. Sana kapabor. Awan bibiyang ko, no pabor ka manuno saan, itinaramid ko. Joda, Jorin. Ah, Payakas ka lang sinsinong bata si Magpike.
Dahito yung anak mo, Victor. Diktaran na kiti aramidak, iti opisina. Isursuro na kitid. Sa anak ko mama tamakibiyang, nunain kalintagan na gitar aramidin niyo, mami. Houston! Awan ti karbang ang agsaw kanya kiti kasta. Anya gamin tinaramid mo, Hali? Sinuspendek ni Elisa. Anya? Diyak kaya't ngamin ti panakibibi ang ti inana. Ha, pagibibiyangan na ti trabaho na iti opisina. Kasi tinaramid na iti rapi. Paikam-kamakam ko na gaya trabaho ta kasapulan naman niya tinaramid na. Maawatan niyo kuman ni Auntie Criselda. Kagap ka pulaang ni Elisa iti sakit. Amkan na mapasobyan. Iso adi na kayat ni ag-overtime. Oh! Di ko na akastoy. Diyay ko mamismo ang trabaho ti agreklamo. Iso ko matimang ibaga iti kasta. Apay makibibi ang diyay nanarik nanaya tirik na ni Elisa. Mami, Maawatam ko man ni Criselda. Uri asino nga ina. Papatpatag kang kwa na ti salon at ti anak na. Ngimiti kwarta. Oh! no diyo ibabawi ti panang suspendiyo ka ni Elisa. Asino nga rin timang trabaho kadag iti ibagbagaya at trabaho ijay. Sika! Anya, siyak. Wan! Tangay makibibi ang kamatlakan na kasanalaing kalauna iti trabaho dito opisina. Sika, di ba nga ramin? Da kayat mami. Anya, kaapay, awan pa'y matiklase o. Sabay sa pakibibi naman lang nagtitrabaho ni Elisa. Ita, tanoan niya lap nagtungtong palan, titrabaho na, dagat na suspende. Sikan, tibang ituloy ka dagiti saan na nalpas. Kakapulak lang iyay. Mami, ad-damanan asan yung ibabawi ti panang suspendiyo ka ni Elisa. No aramidak dagitang ipatpatrabaho yo. Iso adyak kayat nga aramidan. Aniya! Hindi, Jonah. Hello, Jonah. Bagay mawag ka. Kaputa masurunang unay kada Victor Kenjurin. Anya man ang tisan mo akinayat ka dakwada. Nagtinulungan dak. Kaputi pa nang suspended ka ni Elisa. Anya. Talaga nga inaramid mo dahita. Wan, diyan kaya ti panang sukon kan kuana ni Crisel na yung opisina. Bakit bibiyang launay? Huh. Iso di sana nakalpasan ni Elisa ka nagiti paperworks. Mas dawak matking ka, Jonah. Yan mas dawak ka na kiti mapaspasama kita. Tasyak pa iti pangyuman namin ti dayta. Ipakas tagyawan na. No dahil lang ti rason asinuspindim ni Elisa iti trabaho na. Panaguna. Saan anayang kalintigan ti narami no? May sakamot. Oh. Uray siga? Saan ka nga umanamong itinaramid ko? May sakamot ang aking bibiyang. Lading itikmat no. Naibagak ti kasutya Tapay ngamin na siya ti pangibagamit ti dayta abanag. Iusan mo akayat adeng gente may bagak. Sanak nga awagan. Kensan mo nga ibagbaga da kita kanya. Nalawag ka di. Chon. Maragsakan ti anak ko. Nga da sa bali apang isarkak kumakan ko na at trabaho. Di naman kayat. Ni Victor, umawawag. Hello, Victor. Hello, Criselda. Kumusta ni Elisa? Anyay dati ang pobrain na ta sinuspindi ti asawa. Aday ti kwarto na. Inukag na dagiti gamit na ngagpinta. Takayat na sublian ti hilig na iti artwork. Anya? Mahilig ni Elisa iti artwork? Wen, nalaing ngagpinta kan agdrawing ti anak ko, Victor. Kinagpayso na. Ado dagiti iduldulan na nga obra na. Kumag, kat i-display na iti balayo na kita nga artwork na, Criselda. Adan to kano tiyempo nga irwar na amin dagiti artwork na. Kat mabuyan to kano. Ano kayang ti talent ti anak mo? Saan ko matapaglastog? Ngam, talaga anasirib ti anak ko, Victor. Punay kat kaminin ti panang suspindi ti asawa kan kuana. Sana bali. Oray kat adan na sa pulak apang isarkak kan kuana sa bali at trabaho. Anya? I-apply mo iti sa balya trabaho ti anak mo?
Wen, naawat paikit din iti kunkunak at trabaho apang isarkakken kwa na. Tilangan yan nugot na ti or-orayak, tapno makapangrugin. Jorin! Jorin, iho! Apay, Daddy. Anya ti damag. Nagdardaras kayo ngayon masinag kanya. Imawag ka kini Griselda. Kit adan amwak ang mabalin adi mo magustuhan, iho. Anya day ta, Daddy. Naisapulan kanon ni Griselda sa bali pagtrabahuan ni Elisa. Anya. Saan naman balin day ta? Saan ba't nginikat ni Mami? Sinuspindi na lang. Agore kayo. Inawat ka din ni Elisa tayo trabaho. Saan ka no pa'y may kit di iho? Ngam ti kuna ni Griselda. Saan na ngayon gaan ti anak na? Aging ganang han na nga awatin di trabaho. Kasaritak tumanan ni Mami. Naskan nga ibabawi lang ti panang suspindi na ka ni Elisa. Tapno sana mapukawan iti nalay ng biyado. Talaga dakkel pukaw ni Mami ni Elisa. Nukas pangarigan taawatin na jaya ita abaro nga agur uray ken kwa na trabaho. Ateta, nalpasan. Nagpintasan ti outcome na tinapanunot ko nga obra. May saan na dungo nga ina. Amang paspasuso iti anak na. Ngam iti sa kaanan ti ubing, katatamat ulag anak nga. Nupay iti ulwanan na. Kat, adamat na kasagad alampara. Amang ranyag tilulunan ti anak na. Elisa, anak. Aday may abisitan. Suway sardeng mo pa'y lang, day ta. Sino, nanang? Ni Jorin. Sige, ingkan sangwan, anak. Takayat nakakano ang makasarita. Wan, nanang. Agyamanak na sinangonak matlangin isa. Kuna ni nanang mo, nga madama nga artwork mo. Wan, Jurin. Awan nga min tiraramida. Iso nga, inwar ko man ang dagiti gamit ko iti panagpinta. Iso nga, adamanan madama nga artwork ko. Jack lang pagaro. Alalain kagayam iti panagpinta. Sika ha? Di mo ibagbagaan na laingat. Tawan pa'y mat nakitam ka dagiti artwork ko. Mabalin nga ro, dakitaan ti madamang ipinpintan. Kinagpay so na, nalpasan, Jurin. Apag iso malpas ko itay sumrak ni nanang iti silad nga ayan kong agpimpinta. Mabalin na kitain. Tanong makostwak. Gatangak langan. Ano ya? Sige, umay ka nga rod. Ta ipakitaktan ka ti obrak. Barang no magustuhan. Honey, sa dino tinapanan ni Jorin. Tiamo kat umay di opisina itay bigat. Saan mo ta nagpapakita? Ha? Ay, kuhani. Yak amo man yung tinagturungan na. Tay nakapangaw daw, kat rimwar mo tadi nagpakpakada. No ka, ano pa ya kasapula kaya opisina, isumot ti saan na ayo umay? Ibabawim nga minin ti panang suspindim kini Elisa, honey. Si Kamer lang ti marigatan. No di mo ibabawi ti suspensyon na. Panunutek pa eh. Ti pagsayaatan ti kumpanya ti panunutem, honey. Iso adi mo kumabaybayagen tag desisyon.
nagpintas. Agyaman ak no magustong matlang ti obrak, Jurin. Apay nga, adda ulig anak ka nga. Iti sa kaanan ti ubing nga impintam. Iladawan day nga ulag ti kinadakas. Kat or-orayan na ti panagdakkel ti ubing, tasanan to sulisugan, wano isungsong kadagiti kinadakas. Anya nga ron ti kayat asawan ti lampara, nga igam ti ina amang lawag iti lolonan ti ubing. Tilampara, kat iladawan na ti ina amang silaw iti anak na. Tapnosan ama itibkol iti anyaman a kinatakas. Nalain ka amang iladawan ka nagiti obram. Nasirib ka. Makunak ang nagasat ka. Taado ti talent mo. Sika, napalalo unayan ti panangitayaw mo kanya. Tako na da ati nalabas a panangitayaw, kat nalimad-mat a panaguyaw. Kasta? Naglohon. Saan mat gaya manasaya ti sobra panagidayaw no kasta. Talaga? Ang pudnot ibagbagak Elisa. Talaga ang nakapimpintas to'y obram. Kahit ko agatangan. Anya? Manot ibayad na, tagatangag. Ha? Kwa? Ano sika? Uray tsak ilako. Nga? Una yan. Kurso na anak pa'y matngarod da ito eh. Yan, sana bali? Tintulangan pangilakwam ti paggatangak. Awan ti pangilakwak iti daytoy. Ngam, no kurso na dam. Irigalo klatan kan ka, Jurin. Ha? Agpaiso? Wan. Alam ton dayto yung artwork ko, ha? Nagyaman na ka. Hanggang, sana mabalin nga ala aklatan no awan ti isukat ko kin ka. Irigalok nga rod kan ka daytoy. Apay, di mo kaya tasagutan ka? Apa ikit din na kayat. Nagyaman ako ray ah. Sige. Alam ton dayto yung artwork ko inton agawit ka. Wan gayam. Kuna ni nanang itay nga, adda ka no ipagam kanya. Anya day chay, Jurin? Kwa? Nadamag ko. Nga dan agur uray asabali a pagtrabahoan. Sungay mayak, takayat ka akasarita. Kumay ko ibaga. Asan mo ko mga awatan dahi jay? Anya? Ijay ka kumalatan opisina ni mami nga trabaho. Sinuspendedak ni ma'am. Kasaritak tumanan inton sumangpetak. Sana kag sardang. Aging nga itijak makumbinser ni mami. Nga ibabawi ng ti panang suspindi nakin ka. Le, jay matlugan ni Jorin jay naggapo dito'y balay, anak ka. Wan tatang, kinasarita na ni Elisa. Anya ayat yung bagana, iti anak mo. Kinasarita na. Ano mabalin? Saan nga umakar iti pagtrabahuan na? Anya? Kasaok ko maitay ni Jorin. Gaputay ti dayjay nga imbagana ka ni Elisa. Amgakla nga mabaynan. Iso nagtapelak tatang. Nasasaya at di ka nagsaaw. No di mo nasae ang tirik dala. Kuna naman kit di. Akasarita ng tumanan ni mami na. Tapno pagsubliat na ni Elisa. Ay, nasaya at ano kasta. Denggan nga ta ni Chona ti anak na tata. Anak ko, ang kararagta iti Diyos. Tabarang mo denggan na ni Jorin. Sa bagay, awan imposible iti Diyos. Basta napasnak ti panagdawat tayo kan kuana. Masapol ang makasubli ni Elisa iti opisina ni Jonah. Ibagaklo ka ni Victor alaw-lawagan na ti panono ti asawa na. Sana mabalin ang marakrak na iti plano ka.
ni Victor. Hello, Victor. Hello, Dominic. Agyaman na ta sinong batang matagos ti awag ko. Abay nga mawag ka. Ayan mo ita. Adda ka ka di tataliryo. Adak ni tourist house me, pare. Ano niya? Abay nga adda ka dita. Nagpakalapak kami kalagay tao. Kahit adong tinaalada alamas, pare. Isang inawagan ka. Nakayat ko magsangot ang aginom ka nagpulutan. O sige. Umayag pare. Umay ka dang gayan na iso ti kayat mo. Ayaman pare. Umay ayon latta kanya tinapintas agon daway. Awan na pulos, timayo ni tinaramid ka pa ng suspende kini Elisa. Talaga nga taabit to, tinagbali na pangatin ko. Pues, nubidto ti pangatin ko. Pagsubliak ni Elisa iti trabaho na. Tsak mo't maawatan dirik na. Masurunak. Kani Elisa, na masyanak ba't kakwana? Angam sana rin ba nga masyanak iti anak ni Criselda? Awan ti rason tap na masyanak kani Elisa? Narugya ko ti plano ko. Amok, saan na maiwak si ni Victor ti panagayat na kani Criselda? Wes, anak ni Criselda ni Elisa. Iso ngay saksakit na. Kaputa ay ayatan na pailaan ni Criselda. Pues, tingarod anak ni Criselda. Di pang ipapasak iti sakit tinakam ko kadakwada. Andan ito rin. Nagkapan na nga ta. Mami? Oh. Iyo. Panya day tabit-bit mo. Sa dino tinagapuam. Mapay nga itakala sumagpat. Dinama ko kinidadim no sa dino tinapanam ngam saan na nga mo. Saan ka ba't gaya man nagpakpakada? Sorry, no sana ka nakapagpakada itay ka ni Daddy. Nagapuam? Ibagak nga ta. Oh, apa di kag sao? Kan anya tatabit-bit mo? Ha? May isa nga artwork, Mami. Artwork. Kita man. Atoy, kita niyo. Nakapimpintas a painting. Ah. Ha. Natawat tibay sa ngayon na magpaspasuso iti anak na. Iti anak ko. Iti anak ko. Mami? Apay nga gulo kayo mo tinamang mat-mat-mat iti day ka painting. Kanya tinakasair iti riknayo iti day nga obra. Tapay nagluwa kayo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.